الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله سبحانه وتعالى بعد أن أقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، فيا عباد الله، او serviter Allah, إني أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله. Mo konsey momem an premie, ainsi tou seki pe ekoute konsernan sa gran ibadat diker, ki apel at-taqwa. والتقوى أن تكون حاضرين فيما أمرنا الله. Taqwa, se ki nou prezan kot Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lord pou prezan, ورسوله صلى الله عليه وسلم, e prezan kot Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou lord. وغائبين فيما نهاه الله سبحانه وتعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم. E absan Taqwa se absan kot Allah ek so Rasoul finn donn lord pou absan. Taqwa, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer kone dan enn hadith, "Ittaqullah haythuma kunt." Ena taqwa, ena lapiete, seki nou fek explike la. Per Allah so pinision ninport kot to ete. Protez twa kont Allah so pinision, tousala se definision taqwa, ninport kot to ete. "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." E swiv enn move aksion par enn bon aksion. Savedir kan dimoun fer enn move aksion, li fer enn bon aksion apre, tamhuha, sa bon aksion la, li efas sa move aksion la. "Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin." E taqwa vedir osi ki azir anver bann dimoun avek enn pli meyer fason, avek pli bon fason ki existe. Frer e ser, Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou lokazion pou rant dan enn nouvo lane Hijri, pou rant dan enn nouvo lane dan nou lavi. Savedir, seki dan nou lavi finn fini pase. Pa vedir ki nou pe fer laniverser, savedir nou bizin fete. Me kifer, premierman, nou kalandriye islamik, li koumans Hijri? Ki leson ki nou tire dan sa aktivite la? Ki leson ki nou tire dan sa evennman ki apel Al-Hijra? E kouma nou kapav aplik li dan nou lavi? Parski sak minit, sak segonn ki pase dan lavi enn dimoun ki ena iman, ki ena kalima la ilaha illallah, fodre pa ki sa minit, sa segonn la, fodre pa ki sa lertan la, fodre pa ki sa zourne la, fodre pa ki sa lane la, inn pase e li pa kone kouma sa inn pase. Malerezman, si mo tann mwa koze toulezour, mo dir, "Ey, finn ariv lane tou la, ki'nn arive?" Mo pa kone momem ki mo'nn fer. Si aster la nou pa pe kone ki nou pe fer, insha Allah nou pou debout devan Allah Rabbul Alamin. Sa zour la, Allah Subhanahu wa Ta'ala pou fer nou kone ki nou ti fer. Me sa zour la pou tro tar. Pou tro tar. Kan dimoun la pou al kone si li'nn fer enn kiksoz pa bon pou li korize. Kan dimoun la pou al kone sa kiksoz ki bon ki li'nn fer la, li ti kapav fer pli bon, pou tro tar. Zour Kiyamat pou ena regre, bann dimoun ki ena iman pou regrete. Bann dimoun ki pena iman osi pou regrete. Bann dimoun ki pena iman, zot pou regret plis. Bann dimoun ki ena iman, zot pou sagrin parski zot finn perdi letan. Hijra, zistwar Hijra, kitfwa zot finn lir, zot konn li. E si zot pa konn li, enn devwar lor sakenn parmi nou pou al lir Hijra. Kalandriye islamik, normalman, premie kiksoz, se Omar radiallahu anhu ki fer kalandriye islamik. Me li pa'nn fer sa tousel, li'nn apel bann sahabi, li'nn fer shoura de bann sahabi. Answit, zot inn rod kone dan ki evennman, kouma pou koumans kalandriye, lor ki pou baze. Ena finn dir nou baz lor lanesans di Profet, ena ki dir baz nou lor lamor di Profet, sallallahu alayhi wa sallam. Ena ki dir nou baz lor revelasion kan Koran inn koumans revele, et cetera. Alafin, enn parmi bann sahabi dir, enn de bann pli gran evennman ki finn arive dan lavi Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e lavi bann mizilman e ki konsern nou, se Hijra. Kan Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, apre 13 an, apre 13 an ki li'nn res dan enn pei ki nou kapav dir minorite mizilman, li'nn koumans fer dawa laba avek persekision, avek difikilte, difikilte lor difikilte. So bann sahabi, so bann konpagnon ki finn aksepte Lislam, finn gagn boukou difikilte. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala avoy Jibril alayhis salam donn li lord pou kit sa plas la, al dan lot plas ki apel Al-Madina. Sa mem ki apel Hijra. Evennman Hijra, ena boukou leson pou tire dan evennman la mem, dan listwar la mem. Me se pa sa ki nou size. Ar limem, zeneralman, Hijra. Dan tigit letan ki nou ena, ki Hijra montre nou? Kan Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer Hijra, petet premie leson ki nou kapav tire ladan, se ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan finn gagn lord pou fer Hijra, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li lord. E li finn dir li ar kisannla li bizin fer Hijra, avek Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti kontan pou fer Hijra avek Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu. E Allah subhanahu wa ta'ala inn vini, inn fer li donn, inn donn li, inn dir li fer hijra avek Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu. Eski kan zot inn gagn lord pou fer sijda, le profet d'Allah, avek pli meyer dimoun ki existe apre le profet d'Allah, Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu, eski zot inn asiz ar plas, zot inn atann zour vini, ler vini, ler zot inn sorti, zot inn ale? Non. Alor, premie leson ki nou tire dan hijra, nou trouve ki Lislam, li montre dan plizier plas, dan plizier evennman, se ki tawakkul, wi, lor Allah, me li bizin, tawakkul, li bizin ansam ek enn aksion ki nou fer. Lislam, li pa anpes nou pou ena tawakkul lor Allah, sa li nou bizin ena. Me tawakkul, nou bizin pran tou bann mwayin posib ki nou kapav avan, apre nou tawakkul ala Allah. Ki le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn rod pli meyer gid, mem ki enn non-mizilman. Le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fini fer plan, finn rod so samo oubien so seval. Le profet Muhammad sallam finn fini fer plan kisannla pou amenn manze, fini koz ar sa bann zanfan la. Li fini fer plan kisannla pou ranplas li lor li, li Ali radiallahu anhu. Li fini koz ar ek Abdullah, zanfan, garson di Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu, ki twa to veye ki pe arive, ki mouvman bann la pe fer, pou to vinn donn nou nouvel. Li fini koz ar enn ti tifi ki ti ena kelke 14 an, Asma binti Abi Bakr. Li fini explik li kouma to pou amenn manze kasiet, ki ler to bizin amenn tou sa plan la ziska manze. Kouma nou kone, le profet Muhammad pa gagn traka manze li. Me selman ziska manze inn plan. Pou montre nou ki planning. Pou montre nou ki kan nou ena pou fer enn travay din. Pou montre nou kan nou ena pou fer enn travay ki nou bizin tawakkul lor Allah subhanahu wa ta'ala, li demann enn preparasion, e sa preparasion la, li preske obligatwar kouma sa tawakkul la. E ler nou kapav apre sa, nou fer tawakkul lor Allah, nou sorti kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer. Kan bann la finn atann devan so laport, zot tou finn atann pou touy li, linn tawakkul lor Allah latet ot. Linn lir, li sorti, linn lir sa ayat dan soura Yasin, kouma nou tou kone. E li finn pase san ki bann la finn trouv li. Sa tawakkul lor Allah. Me selman linn fer so preparasion. Linn met Ali radiallahu anhu dan so plas. Pou montre, premie kiksoz nou dir, se tawakkul, se pa tawakul. Akoz sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan hadis dir, atas to samo, answit to fer tawakkul. Alor, pran prekosion, pran tou bann mwayin ki posib, ki halal. Pa pran mwayin haram. Pran tou mwayin ki halal, answit, lerla tawakkul lor Allah subhanahu wa ta'ala, se sa ki finn fer kan hijra. Nou aprann osi, dan evennman de hijra, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, li finn trouve, limem li finn montre ki al-aqibatu lil muttaqin, ki sikse, viktwar, alafin li pou bann ki ena taqwa. Bann ki per Allah subhanahu wa ta'ala, bann ki ena sa taqwa dan leker la, ki prezan kot Allah inn dir prezan e absan kot Allah inn dir absan. Prezan kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir prezan e absan kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir absan. Fer aksion ki Allah inn dir fer e pa fer aksion ki Allah inn dir pa fer, ensi ki Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa, li pou amenn ver sikse, li pou amenn, wal aqibatu lil muttaqin. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, parey kouma li, li finn plan pou fer hijra, bann kafir de Makka finn plan pou touy li, pou exekit li. Me li finn sorti san okenn krint. Li finn sorti avek latet leve. Li finn sorti kare kare divan zot tou, kouma nou dir an kreol. Li finn sorti e personn pa finn trouv li, parski li kone ki Allah subhanahu wa ta'ala pou protez li. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir ki fer, Allah finn protez li. Pli gran karakteristik de enn muttaqin. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam explike ladan 13 an. Dan sa evennman la, 13 an soufrans, 13 an difikilte, 13 an parmi ladan ena zour, kan Leprofet Muhammad sallam inn diboute, inn get so bann sahabi gagn bate, touye, pa'nn kapav fer nanye, e pa finn fer nanye. 13 an, bann la finn met trip lor so ledo, bann la finn fer tou sort kalite, tou sort kalite persekision lor li. Pandan 13 an ki li finn fer, li finn gard pasians. Pandan 13 an, pena enn evennman ouvertman ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn reazir kont persekision ki bann la ti pe fer dan sa plas la. Me wi, an kasiet, wi, li inn ankoler. An kasiet, ena kout linn demann dwa kont bann kafir de Makka. Me selman, eski linn reponn zot ar so lame, ar so lipie? Eski li finn fer kiksoz ki pa bizin fer? Me li finn reponn zot avek pli meyer, avek dignite, pou montre ki sa din al-Islam la, se enn din ki montre pou retourn lemal par lebien, pa retourn lemal par lemal. Li montre retourn lemal par lebien, non pli lekontrer. Akoz sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "فإن النصر مع الصبر." Sertennman, laviktwar, se avek pasians, 13 an pasians. Pou gagn viktwar apre 8 bann ane ki li rant dan Madina, li retourne avek enn Fathul Mubin. Li revinn konkerir Makka apre 8 an, zis 8 an, 13 an soufrans, 13 an pasians, 8 an, li retourne avek enn larme, li konkerir Makka. Kan li ti sorti, li sorti latet ot pou montre Lislam. Nou pa ena pou per personn. Kan il s'agit de laverite, nou diboute drwat, nou fer fas ek ninport kisannla. Me kan il s'agit de liminite divan Allah, kan il s'agit de imilie nou devan Allah subhanahu wa ta'ala, kan nou dan leta pouvwar ki lerla ki nou kapav imilie. Tan ki nou pe gagn imiliasion, la, nou pe gard nou, Lislam dir nou non, diboute. Tan ki bann-la pe fer domine nou, nou sorti, nou demann gard tawakkol lor Allah, nou montre laverite, nou pa per. Me selman kan li ti rant dan Makka, bann sahabi explike, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so manto ti pe tous sa bos dan samo la, parski li ti rant latet ba, li ti bes so latet pou remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kalite enn mizilman. Nou aprann dan Hijra, dan levennman de Hijra, ki kalite, Profet Muhammad sallam ti ena kalite. Alor, li rantre, li sorti latet ot, me kan li rantre, li bes so latet pou remersie Allah kan li fer enn sikse, pou retir enn kiksoz ki Shaitan kontan pou met dan insan, retir larogans. Me avan li pa'nn montre larogans, avan li montre bravir, li montre tawakkol lor Allah, me kan li retourne avek pouvwar, letan bann-la, bann ler ki li kapav pous vanzans aster. Li enn sef deta, li kapav fer touy zot. Letan bann-la diboute kot Makka, bann-la dimande, Bilal dimann avek bann-la, ki zot panse konsernan zot kamarad ki la? Ki zot panse pou fer avek zot? Malgre bann-la ti fer boukou domine, enn ladan nou konn li, nou konn li Karim. So papa Karim, e li enn profet Karim. Rasoul sallam dir, "اغلقها, les zot ale. Les zot ale. Ale, korek, pena nanye pou fer, exsepte kelke bann sef ki Leprofet ti donn lord pou touye. Les zot ale." Kan les zot ale, tou, kouma zis samem sa evennman les ale la, zot tou koumans aksepte Lislam. Sa montre azir. Gard pasians dan leta difikilte, kan gagn pouvwar, azir bien. E kan azir bien, ki fer? Parski nou, nou bi, se pa mwa. Mo bi, se pa mwa. Leprofet Muhammad sallam, so bi, se pa li. So bi, se Allah subhanahu wa ta'ala. So bi, se fer Lislam prevalwar. So bi, se Lislam, la ilaha illallah avan tou. La ilaha illallah avan li. Trwaziem leson ki nou kapav tire dan Hijra, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn priyorite. La ilaha illallah, finn donn priyorite dawa, Lislam, finn donn priyorite Lislam, pou nou, nou gagn Lislam lor plato, lor kiksoz ki li ti pli kontan. Kan bann-la pe tir li dan Makka, kan bann-la, Allah inn donn lord pou li kit Makka. Kifer Allah inn donn lord pou li kit Makka? Parski bann-la pe fer domine avek li. Li vire, li get Makka. Li dir, "Makka, sa kantite ki mo kontan tan la. Twa, to sa, to mem lavil ki Allah finn fer e ki mo kontan plis ki tou existe. Si to bann dimoun, si mo bann dimoun pa ti tir mwa ladan, zame mo ti pou kit twa." Sa pe montre kouma li pe kite. Savedir li pa ti pou kite. Ki li pa ti pou kite la? Ki li pa ti pou kite? Mazinn bien ki li pa ti pou kite. Li pa ti pou kit Makka. Ki ti ena dan Makka? Dan Makka ti ena perkision. Li pa ti pou kite. Dan Makka ti ena difikilte lor mizilman. Li pa ti pou kite. Dan Makka ti ena idol dan Kaaba. Li pa ti pou kite. Dan Makka ti pe gagn difikilte fer dawa, li ti pe kontign fer dawa. Li pa ti pou kit sa bann difikilte la. Li pa ti pou kite. Alor, fer bien atansion avan nou pans. Kan nou pe koz hijra, vedir nou kit enn pei koumsa mem nou al enn lot pei, non. Se pa, se enn lot size, nou pa pe koz eski gagn drwa fer hijra, pa gagn drwa fer hijra, me konpran ki hijra. Leprofet Muhammad li mem, li pa ti pou kit sa bann plas la. Li ti pou kontign fight lor so dawa, parski sa, se enn landrwa ki nou kapav fer dawa. Parey kouma nou dan Moris. Si nou al dan pei, tou dimoun ena kalima la ilaha illallah, ki dawa nou pou fer? Nou dan pei kot tou dimoun, nou ena sans pou fer dawa, pou apel dimoun ver Lislam. La nou dir, bon, nou ferm partou, nou ale? Non. Nou bizin fer fas ek difikilte, parski se akoz sa ki Allah inn avoy nou. Dan Hijra, nou aprann sa. Nou aprann sa kiksoz la ki Rasoul sallam finn fer fas difikilte, e li dir, malgre li gagn lord avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki mo pa ti pou kit twa, si mo pa ti gagn lord avek Allah, mo pa ti pou kit zot, si zot pa ti vinn mwa deor. Kan li retourn dan Makka, li imilie, li bes so latet, li rantre. E li pardonn tou, exsepte kelke bann ki ti merit lamor, inn fer zot gagn lamor. Nou aprann dan evennman de Hijra ankor, ki Lislam inn montre nou ki dawa de Lislam li pa rezerve a kelke dimoun. Lislam inn montre nou ki dawa de Lislam li pa rezerve a zis bann imam, bann maulana. Dawa de Lislam li lor tou dimoun. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou si pa ti pou ena Hijra ar sikse, Hijra pa ti pou arive ar sa sikse ki ena dan Hijra par lapermision Allah, si pa ti ena bann zenes. Hijra pa ti pou arive si pa ti ena bann madam so kontribision. Parmi bann zenes, Ali radiallahu anhu ti ena zis 13 an. 13 an, li aksepte pou sakrifie so lavi. Li met li dan plas Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leprofet Muhammad sallam inn swazir li. Inn dir li, eski to pa kontan pou vinn, kouma dir, Haroun, parey kouma Mousa? To vinn dan plas, kouma dir, Haroun e Mousa, to ranplas mwa. Savedir 13 an, Profet inn trouve ena kapasite ladan. La nou bann zenes, nou tir enn parantez. Kot mo kapasite dan din, ki mo pe fer? Mo ankor pe dir, mo ankor tipti. La mo bann paran, mo bann paran papa, mo bann mama, mo garson ankor tipti, li ena zis 13 an. Mo tifi ankor tipti, li ena zis 12 an. Bann kafir, bann ki pe anvi gat ou garson. Zot pe dir, depi dan fer sem, li pe koumans gat li. Ou kan li ankor ena 13 an, li ankor ena 10 an, ou ankor, li ankor tipti. Nou pa pe kapav lev li pou namaz, li ankor tipti. Get Lislam. Lislam inn montre nou 13 an. Enn tifi, Abdullah, garson ki amenn manze, ki responsab pou amenn informasion. Savedir pou li amenn informasion, li res vizilan enn zourne. 14 an. Li res vizilan enn zourne, li pran tou informasion ki pe arive, ki Quraysh pe dir, ki sannla pe dir, ki lot pe dir. Li pran tou, apre li al donn Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ek so papa. Enn sinp tifi, Zu Nuqatayn, ki li gagn tit, savedir poseser de de bout latwal. Li al kit manze pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn tifi ki laz ti ena? Ena ki dir 14, ena ki dir 15 an. Enn tifi 15 an. Qufaha, papa de Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu, ki pa ti ankor aksepte Lislam sa ler la. Li rant dan lakaz. Li dir li, kot to papa, mo pa pe trouv li de trwa zour. Li dir li, to osi to ena lizie parey kouma mwa. Mo osi mo pe gete, gete. Li pa dir li nanye, so dada bat li enn kalot ziska disan sorti, ziska la isi, li pa devwal sekre de Lislam. Li pa devwal sekre de Lislam, enn sinp tifi. Si pa ti ena zot, sa bann la, par lapermision Allah, Lislam pa ti pou vinn ver nou an fasilite. Alor, se enn devwar lor nou pou konpran ki nou bann zenes ena zot par dan dawa. E nou bizin, kisannla ki pou trenn, se bann gran ki trenn bann zenn. Alor, nou ena nou responsabilite, parey kouma Profet Muhammad inn trenn sa bann zenn la. Abu Bakr Siddiq inn trenn sa bann zenn la. Li responsabilite lor bann gran pou trenn bann zenn. Li responsabilite lor bann gran, lor bann misie, lor bann frer, pou kone ki to ser isi ena enn parti dan dawa. Dan lakaz mem nimero 1, zot ena gran travay dan dawa. Al gete dan bann madam, ki kantite kontribision inn amene dan Lislam. Zot pou res emerveye. Ki kantite kontribision de bann madam dan Lislam. E zot pou trouve ki si pa ti ena sa bann madam la, Lislam pa ti pou ariv ver nou an fasilite. Alor nou aprann, alor nou bizin donn letan, nou bizin donn sans nou bann zenn pou fer travay, zot fer erer, zenn sa. Zot pou fer erer, nou la pou korize, nou la pou aksepte. Non pli nou pous bann zanfan depi dan masjid, non pli nou pous bann zenes depi dan masjid, non pli nou vinn enn masjid ki, kouma dir, pena okenn aktivite pou sa bann zenn, ni bann ser, ni personn. Alor, se sa nou aprann. Nou aprann ki kontribision de tou laz, li inportan dan Lislam. Nou trouve osi nou aprann dan leson ki nou tire ankor dan hijra. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadith, "من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منها." Selwi ki kit enn kiksoz, selwi ki kit enn kiksoz akoz Allah, Allah subhanahu wa ta'ala retourn li enn kiksoz ki pli meyer ki sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn kit Makka akoz kifer? Akoz Allah. Allah subhanahu wa ta'ala inn donn li Madina. Madina, vremem Makka dan so kalite, dan so kantite sawab ki gagne, li ena pli valer. Me selman Madina, se enn lavil ki Allah subhanahu wa ta'ala dan tou mizilman so leker, inn met lamour plis pou Madina ki Makka. Mem Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre ki linn retourne, linn re al dan Madina. Savedir, me selman Madina kifer, nou, mem kan nou fini fer Hajj, bann ki inn fer Hajj, zot kone, zot anvi al dan Madina. Depi Moris, lager leve, si pa pou al dan Madina. Alor Madina, savedir, li vinn pli meyer. Kifer li vinn pli meyer? Parski inn sot dan enn leta de imiliasion, inn sot dan enn leta de difikilte, inn al fer enn Islamic State. Inn al fer enn lalwa, inn al fer enn pei. Inn sot dan formasion enn dimoun, inn al form enn sosiete, inn al form enn lemond. Madina, Allah subhanahu wa ta'ala inn tir li dan plas li ti desann, kan li ti sorti, wi, li ti pe gagn soufrans, li sorti latet ot, kan li rant, li rant latet ba, me selman li rant kom enn gouverner, li rant kom enn prezidan. Alor, ki sa la ki'nn arive, parski li finn kit enn kiksoz akoz Allah. Alor, sa nou aprann dan hijra, frer e ser. Mo poz mwa kestion momem, ki kiksoz ki mo pe kite akoz Allah? Eski mo pe kit kiksoz ki mo kone haram akoz Allah? Kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam limem li dir dan not hadith, al-muhajiru, enn muhajir, enn selwi ki fer hijra, man hajara min maharimillah, selwi ki kit bann kiksoz ki Allah inn fer haram. La, nou dan levennman de Muharram, nou dan levennman de hijra, nou kalandriye inn koumanse. Li enn devwar lor mwa pou al gete ki mo bizin kite akoz Allah, ki mo pe kontign fer, 40 bann lane mo'nn kontign fer, me aster mo bizin pran desizion pou kite. Si mo'nn konpran sakrifis di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou pa'nn koz lor sakrifis dan hijra, sa nou bizin pran plizier zoumwa pou koze. Nou pa'nn koz lor sakrifis enn sahaba, enn sel sahaba so sakrifis, tro boukou ena pou koze dan sa hijra la. Me kone ki zot inn kit tou seki zot ti ena. Zot inn kit zot rises, ena finn kit zot fami, ena finn kit tou, zot inn retourn a zero. E Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot laba lot kote, finn fer Lislam fer viktwar. Ki kiksoz ki mo pe kite parski mo pe per mwa? Mo per pou kit lintere parski mo pou vinn mizer. Me Allah dir, mo pou donn twa pli meyer ki sa si to kit li akoz mwa. Mo per pou kit bann travay haram parski mo kapav vinn mizer, mo kapav gagn difikilte. Allah dir, to kit sa akoz mwa, mo donn twa pli meyer ki sa. Samem ki apel hijra. Hijra se kit enn plas pou al enn lot plas. Mo per pou kit mo bann move manier. Mo per pou kit mo bann Instagram, et cetera. Mo per pou, kouma dir, dimoun pa trouv mwa, pa like mwa, pa pez take, pa dir mo kontan, we, serye. Mo per pou kit sa parski dimoun pa pou konn mwa. Malgre se enn ilizion sa. Me selman mo per. Me to kit sa akoz Allah, Allah subhanahu wa ta'ala donn twa izzat. Allah subhanahu wa ta'ala donn twa larises. Allah subhanahu wa ta'ala donn twa kiksoz ki pli bo. To kit enn plas ki haram, to al enn plas ki halal. Allah donn twa, to kite akoz Allah, Allah ranplas li. To aksepte, to aksepte parski enn dimoun pe rod fer domine avek twa, to aksepte. Si pa li rod kokin ti zafer. Parski to pa dan leta islamik pou al koup so lame. Li kokin inn ale, to aksepte, to fini. Alor, to kit sa akoz Allah. Allah pou donn twa enn pli meyer, li kokin, li pa pou gagn pli meyer, twa ki pou gagn pli meyer. Kone ki sa nou aprann osi dan hijra. Nou aprann osi dan hijra, dernie pwin. Ena boukou pwin ki nou kapav tire, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn izzat. Allah donn daraja, ogmant daraja, kan nou kit enn kiksoz akoz li. Bann sahabi inn kit Makka, zot gagn tit muhajir. E nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala inn mansionn zot dan Koran kom bann muhajir. Avek zot ki kit Makka sa hijra la, bann ki resevwar zot, zot gagn tit Al-Ansar. Bann dan Madina inn gagn tit Al-Ansar. Ki sakrifis sa bann la finn fer kan sa bann frer la finn vinn kot zot? Kisannla parmi nou ki aksepte donn lamwatie mo dibien, mo prop frer disan ki ne dan mem lakaz? Zot, zot aksepte pou pa konn, zot pa konn bann la. Bann lot soz inn vini, Leprofet, li aksepte donn so lamwatie. Mo ena de lakaz, pran enn pou twa, mo pran enn. Mo ena de kiksoz, pran sa. Mo ena de madam, swazire, mo donn talak ladan sa ki to le, to pran. Me alhamdulillah, bann moujahid isi, se bann ki ti forme, zot pa'nn pran lavantaz zot. Me selman, get la leki la. ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Zot finn fer, me zot aksepte gagn difikilte, me selman zot finn donn sa ki bizin done, mem ki zot gagn difikilte. Frer e ser, levennman Hijra, ena tro boukou pou koze. Me levennman Hijra, li inportan pou nou lir li, e pou nou tir leson. E pa listwar Lislam, listwar lavi Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pa'nn vini zis pou lir e pou gagn kestion quiz, pou gagn kado, non. Inn vini pou lir, parski sa, listwar di Profet, se, kouma dir, nou pe lir hadith, sa nou bizin met an pratik. Alor, e ki nou kapav met an pratik? Nou bizin koumans met an pratik. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، استغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على مبعوث للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tou grander, tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala ki ankor pe donn nou lavi pou nou repran enn nouvo lane Hijra. Me nou pa pe dir nouvo lane dan lesans kouma bann la dir Happy New Year. Fer atansion bann frer. Bann mesaz Happy New Year konsernan sa, pa avoye. Pa avoye. Fos sa. Wi, lane Hijra inn koumanse. Me kone ki sa Hijra la mem, nou kalandriye inn koumans Hijra. Me sa Hijra ki ti ena dan lepok Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ti arive dan lane, dan lemwa Rabiul Awwal. Pa ti ariv dan Muharram. Me selman lane inn koumans la. Me Hijra ki Profet ti kit Makka, ti al Madina, ti dan Rabiul Awwal. Me la, nou lane koumanse, parski nou bizin konn bann mwa. Right? E bann mwa islamik, nou bizin pran kont. Parski si enn dimoun pran kont mwa islamik depi koumansman, li pou aret lager lalinn pou lane pou Ramadan, et cetera. Me kifer nou pe kone sa Muharram? Pou ki nou konpran la, lepok ki nou pe viv dan Moris, nou bizin kone ki ena boukou bann kiksoz demagozi, boukou bann kiksoz ki pa konsern Muharram, ki pa konsern Islam, ki arive. Li enn devwar lor sakenn parmi nou, baze lor sa bann kiksoz ki nou tire la, bann leson ki nou tire dan Hijra. Li enn devwar lor sakenn parmi nou pou res lwin ek bann demagozi ki deroule dan sa mwa la. Malerezman, sa mwa la, Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn donn li enn gran tit. Inn donn li enn gran tit. Petet zot tou kone, oubien petet personn pa kone isi. Me mo sir zot tou kone, inshallah. Apel li Shahrullah al-Muharram. Sel mwa ki Profet Muhammad inn apel Shahrullah, le mwa d'Allah. Le mwa d'Allah. Parski dan sa mwa la, bann premie zour toultan ti bann roza obligatwar pou bann pep oparavan. Apre kan Ramadan finn vini, lerla finn vinn, e vinn Ramadan pou bann ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Le 10 Muharram, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn gard roza, wi, akoz evennman de Mousa alayhi salam, pa akoz bann lezot evennman ki nou pe tande. Inn gard roza le 10 Muharram, e finn dir, ti a bon ki sa roza la, inshallah, li pardonn enn an pese ki finn fer, bann ti pese. E si mo vivan, mo pou gard le 9 e le 10. Savedir, gagn drwa gard zis le 10, meyer gard le 9 e le 10. Alor, sa bann ibadat ki rekomande pou fer. Me selman, seki plis ankor, sa enn ibadat ki nou tou kone, e boukou mizilman met an pratik. Me seki pli inportan, pli inportan, ser papa, ser dimoun ki ena konesans, ki swa parfwa bann madam ena pli konesans ki bann misie, parfwa bann misie ena pli konesans ki bann madam, vey dan ou lakaz. Sa mwa la, si nou ena pou donn li bann tit negatif, ki nou pa donn, nou pa pou done, me si nou donn li bann tit negatif ki arive, bann dimoun apel li mwa goun, bann dimoun apel li mwa darga, bann dimoun apel li mwa ki pou amenn barakat, me selman sa li vre. Me selman kouma zot pou amenn barakat la? Fode zot fer bann kiksoz ki haram. Kone ki la, Shahrullah, le mwa ki le Profet finn kalifie kom Shahrullah, Ena bann kiksoz, bann siperstision ki deroule dan sa mwa la, ki mem dan bann kominote ki pa mizilman, ki priye sipa 300 000 bondie, zot pena sa bann kalite siperstision la. Li depas nou, nou depas zot tou ladan. Siperstision, fer pran prekosion. Vey ou madam, vey ou zanfan. Ou kapav pe fer parezgari, ou pe vinn namaz, ou pe fer sink fwa namaz, me ou pa'nn ansegn li. Enn kala kapav vinn get li, dir li, kone, mo pe al fer enn mannat dan darga, donn enn tigit disik. Li pou done. Ou pa pe kone ou, parski ou pa'nn montre li. Zour Kiamat, li pou vinn poz ou kestion. Li pou dir avek Allah, li ti al fer namaz, me li pa ti montre mwa. Amenn li ansam ar mwa. E Allah pou dir, rantre, frer, rantre, papa, rantre, misie, rantre, garson, parski pa finn avertir. Res lwin. Si mizilman, aret get goun, pa pou ena goun. Res lwin konpletman avek sa. Pa dir mo pe al gete kom kiriozite. Sa goun sa. Sa ki pe arive dan darga dan Moris, zot tou pe konn trouve lor rezo sosial ena. Hein? Parski koumsa, kan fer move travay, pi ale, li evolie, li evolie, ziska li ariv enn nivo, pa pou ena diferans ant enn lot kominote ek mizilman. Hein? Savedir sa bann la, nou pa konsider mem, bann ki krwar ladan 100%, nou pa konsider zot kom mizilman. Me nou, nou bizin veye nou lakaz. Pa ankor pa met bann ti papie, tabiz. Pa ankor pa met bann ti latwal rouz, blan, ver, zonn, pou atase kom proteksion. Nou bizin veye. Nou devwar kom paran pou vey pou bann zanfan. Si nou pa kone, nou devwar lor bann madam pou vey nou, si nou ki pe fer, si li ena konesans. Sa ki ena konesans, bizin propaz li. Pa les shirk rant dan lakaz. Pa les khourafat, pa les bann siperstision rant dan lakaz e pa swiv sa bann kiksoz ki bann dimoun pe fer la. Sa pa vedir ki nou pena lamour pou bann Ahlul Bayt. Al-awla. Apre le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bann Ahlul Bayt. Lamour pou Ahlul Bayt, li obligatwar lor tou mizilman. Ahlul Bayt, me kisannla Ahlul Bayt? Li devwar lor sakenn parmi zot pou al swiv, pou al lir kisannla ki bann Ahlul Bayt. Me kone ki mo bizin dir sa bout la, sa pa Ahlul Bayt sa. Sa pa Ahlul Bayt. Sa lame Shia Kodia ki koufr, pa Ahlul Bayt. Ahlul Bayt pa vedir zis Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Hassan, Hussein, Fatima, Ali. Sa pa Ahlul Bayt sa. Sa Ahlul Bayt, wi. Me Ahlul Bayt, li boukou plis ki sa. Enn devwar lor nou pou al kone ki bann ki nou bizin ena lamour. Parmi bann Ahlul Bayt, tou nou bizin ena lamour. E zot bann Sayyid, nou bizin ena lamour, nou bizin ena respe pou zot extraordiner. Si nou dispoze donn zot nou lavi akoz zot, nou ti bizin done si zot ti la. Sa se bann Ahlul Bayt. Alor, fode pa ki bann lezot dimoun panse ki bann Sunni kouma nou, nou pa kontan bann Ahlul Bayt, sa se fos sa. E sa se bann dawa ki pe fer pou fer bann dimoun krwar sa bann la, zot pa kontan Ali radiallahu anh, zot pa kontan Fatima radiallahu anh, zot pa kontan Ahlul Bayt. Alor nou, nou pa rant dan sa bann piez la. Alor, al aprann pou nou kone kisannla Ahlul Bayt e kone ki nou avoy lape lor zot, parey kouma nou avoy lape lor Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلى أهل بيته. اللهم صل على محمد ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة والتابعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اصرف عنا عذاب جهنم إنها كان غراما، إنها كان مستقرا ومقاما، ساءت مستقرا ومقاما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين والمستضعفين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين والمستضعفين في كل مكان. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله الأحد الصمد. اللهم كن في عوننا يا رب العالمين ولا تكن علينا. اللهم صل وبارك على عبدك. قوموا لصلاتكم يرحمكم الله.